December, te ngawt a. April ni 4, 2025, Zirtawp ni. Bible-in Inrinni a ti kha kan lo thleng leh ta a. Sabbath ni tana inrinna ni a nih. Tuman an hnial thei lo. Kristian Bible ringtute chuan hei hi an hre hle hlui a. Kar leh mai ah hian, a lehpekah April ni 18 hian Good Friday kan thleng dawn a. Good Friday pawh Zirtawp ni ah a lo thleng dawn a nih. Chu chu Sabbath ni ta inrinna ni tiin Bible-in chiang takin a ziak a nih. Awle, tukin zing dar 5 leh minute 8 ah ni a chhuak ang a. Vawiin tlai dar 5 leh minute 36 ah ni a tla ang a. Tichuan Sabbath ni, chawlhni kan thleng dawn a nih. Tunkar chhunga kan zirlai thupui kha an en thuak thuak ila. Hrilhlawkna hrilhfiah dan ṭhenkhat te tih a ni a. Hrilhlawkna hi a chhiar apiangin awmzia kan hriat tur a ni a. Kan han zir anga awmzia kan hrethiam tur a ni. Chumi tur chuan Thlarau Thianghlim finna dilin Pathian hnenah kan ṭawngṭai tur a ni. Pathianin amah hrethiam turin min duh a ti bawk a. Pathianin a inpuanna hi kan hriatthiam turin a duh a ni. Amah engkimah min hria a tih kha. Daniel thu chu thup rawh tih kha kan zir bawk a, April ni 1 ah khan. Daniel hun lai kha chuan thu kha thup tlat a ni a, char tlat a ni tih kan hmu. Mahse, thupuan erawh chuan a lo inhawng ta a ni, thupuan a lo ni ta a nih chu. Tin, thu chu zirin a ti a, hrilhlawkna thu te hi a thleng famkim em tih te kan zir ngun tur a ni. Min thu an lo hrilhlawk a, dik si lo a nih chuan kha mi kha zawlnei der tihna a ni. Hmanzan khan, engtik ni nge kha khatah khanin Chanmari biakin an luah hunah, Aizawl Chanmari biakin an luah hunah an hawng ang a, an hlan ni, tinge an luah dawn ni, khatah khan Chanmari aṭangin bawngkawn a lang tih kha a zawlnei der pakhat chuan a puang a ni awm e. Kha kha kan sawi tawh kha. Tehkhinna anga ngaih tur leh a ngial anga pawm tur tih kan zir bawk a. Bible thu hi a ṭhen chu tehkhin thu a sawi te a ni a, buhchi tehkhin thu te, kan hmu a, tehkhin thu dang dang tam tak kan hmu a, tehkhin thu in a ka ang a, a ti a. Fapa tlan bo te pawh tehkhin thu a ni. Amaherawhchu a nih anga pawm tur a awm thung a, a inhne anga pawm loh tur a awm bawk a. A hun lai chuan Saula hnenah kal la, that vek rawh a tih te kha pawm tur a ni a, kal a va thah tur a ni. Philistia mite an lo mi kha, khata thah te kha. An pawh ni se, a hun lai chuan pawm tur a ni. Mahse, a ngial anga pawm ngawt theih loh te pawh awm a tih kan zir kha. Saṭihbaiawm han tih te kha, saṭihbaiawm tak tak anga han zir chhuah dawn chuan a ramsa kha tiang kha kan hmu lo. Thir ha nei, ei buan buan a, ei bang rap bet a, ki 10 nei bawk, ki thum thlawna ki khat lo chawr chhuak ta. Khang chi te kha ramsa a awm lo a ni, a tak takah chuan Lalram entirna a ni tih kan hmu a. Tin, savawm tih te, sakeibaknei tih te, beram tih te, a hrang hrang kan hmu a, khang pawh kha entirna, Lalram entirna a ni tih kan zir chhuak tawh a ni kha niminah khan. Awle, vawiinah chuan sawi tawh angin vawiin tlai dar 5 leh minute 36 ah ni tla anga chawlhni kan thleng dawn a ni. Pathian thu hriltu leh mi tam tak chuan Daniela lehkhabu leh Thupuan bu a hrilhlawkna te hi mihringte hriatthiam theih loh tur thuruk ril tak niin an sawi ṭhin. Daniela lehkhabu leh Thupuan te hi mihring hriatthiam chi ni lo ve an ti ṭhin a ni. Mahse, a chhiar apiang awmzia hre rawh se, tih a ni tlat si a. Nimahsela, Krista khan a zirtirte chu anmahni hun laia thleng tur nia zawlnei Daniela lo sawi te kha ngaihven turin a hrilh a. Chuvang chuan a chhiar apiangin awmzia hre rawh se, Mathai bung 24 chang 15 thu kha rawn la chhuak a ni. Thupuan bu hi chu thuril a ni a, mihringte hriatthiam tura ziah pawh a ni lo tih anga ngaihdan hi chu, leh a lehkhabu hming Thupuan tih nen pawh a inkalh nghal hrim hrim a ti a. Nilai thupui, 1987 kum em mi, khatah khan phek 50-na tiang hian an lo inziak a ni awm e. Thupuan a thil thleng hi Isua sawi a ni lo. Kohhran pawn thurina kan dah lo, an ti a ni. Mahse, Thupuan bu bul lam an chhiar chuan Isua sawi ngei a ni lo, a sawi a ni ngei a ni lo tih kha inchhiar dawn teh ang. Thupuan bu hi chu thuruk a ni a, mihringte hriatthiam tura ziah pawh a ni lo va tih ngaihdan hi chu a lehkhabu hming Thupuan tih nen pawh inmil lo nghal hrim hrim a. Heti hian a thuhmahruaiah kan hmu nghe nghe, Thupuan thuhmahruaiah khan Isua Krista thupuan chhuah, Pathianin a bawihte a hriattir atana an hnena pek thil lo thleng thuai tur thu chu a ti a ni. Isua Krista thupuan chhuah a nih chu. Isua thu Johanan a ziak chhuak. Johan hnena Isuan thu a puan kha a ni. Isua sawi ni lo titu chuan dawt a sawi a nih chu. Pawimawh thei khawp mai kan zirlai hi. He hrilhlawkna bu thu chhiartu leh ngaithla a, a chhunga thuziak pawmtute chu an eng a thawl e. A hun chu a hnai tawh si a, Thupuan bung 1 chang 1 aṭanga chang 3-ah khan. Hrilhlawkna bu thu chhiara zawmtu, hrethiamtu, ngaithla a chhung thu ziak pawmtute chu an eng a thawl e. Thupuan pawmtute chu mi eng thawl an dawn a ni. Keini zir chi ni lo titu kha chu an eng thawl ve dawn lo a nih chu. Remna siamtute chu an eng a thawl e, ti kha Pathian fa pawhin awm dawn si a, a ti an lo mi kha. Eng thawlna chi hrang hrang a rawn sawi kha. Rilru a hi chu an eng a thawl e, van ram an ta ni si a. Eng thawlna chu Thupuan leh Daniela hrilhlawkna thu kan zir aṭangin a lo thleng dawn a ni. He thu hi Pathian thawkkhumna changa a lo ziah a ni a. Chuti nih chuan mihring ve mai ni si te hian engtin nge Thupuan bu hi thuruk, mihring ten a awmzia an hriat phak ngai loh tur thuril a ni tih an ngam zawk le, a ti a. Pathian thawkkhumna changa lo ziah a ni a, a ti a. Johana khan Pathian thawkkhuma ziah a ni. Bible thu hi Pathian thawkkhuma pek a ni tih kha Hebrai-ah kan hmuh kha. Engtin nge mihring ten awmzia hriatthiam phak ngai loh tur thuril a ni an tih le, a ti a. Thu har a ni lo, Daniel leh Thupuan hi. Kan hotute min zirtir sela kan thiam, kan hrethiam mai dawn a ni. A zir ten an hrethiam. Thuruk hai lan tawh lehkhabu inkeu sa a ni. Lehkhabu inkeu sa chu chhiar mai a awl a ni. Ka la hriat reng chu a kum ka hre tawh lo a, 80 hma lam, 70 leh vel a niin ka hria. Ṭum khat chu kan tleirawl chhuak kha Bible ka lo chhiar a. Ka chhiar bak kha ka keu a, Filimona tih ni ta in ka hria, khata khan ka lo keu sa khan ka lo dah a. Ka pa a lo kal a, kei ka lo kalsawn tawh a. Ani chuan ka Bible keu sa chu a chhiar ta. Lo keu sa reng a nih vang khan a lo kal a, e hei, a bung a tlem bawk a, a ti a, a chhiar ta ni. Chu keu sa chu chhiar mai a awl a nih chu. Chuvang chuan Daniel leh Thupuan pawh tunah chuan keu sa chhiar mai thei ni. Chu chu a pawimawh khawp mai tiraw. Chuvang chuan keu sa chu ti kha kan chhiar mai ni. Mi ina kan kal pawn chanchinbu lo awm chu kan keu a kan chhiar mai tiraw. Tukinah pawh, aw, nimin tukah khan a ni. Ka naute inah Salem-ah ka leng a. Ka lut kha ṭhutthlengah kan ṭhu a, chanchinbu chhiar mai tur hi lo awm a. Awle, Filimona tih kha ka lo keu a, ka pa chuanin an en a, Hei bung khat a nia, tawi hle bawk a tia a chhiar ta a ni. Engvang maw? Keu sa, Bible chhiar tuma lo kal pawh ni lo a, mahse keu sa hmuh khan a chhiar ta a ni. Daniel leh Thupuan pawh hi lehkhabu keu sa chhiar mai theih a ni a ti a nih chu. Chu ka naute inah chuan, an sofa seat-ah khan Vanglaini a lo awm a. Kan en a, kan chhiar dawn a. Mahse, 2023 a mi kha lo nia. A va hlui tawh ve mawle ka ti a ni. Chhiar theih mai khan a awm a nih chu. Reverend Chuauthuama lehkha ziak kha a ni nghe nghe a ni. A article kha kan bih thuak thuak a. Awle. Chhiar sa a ni a, keu sa a ni a. Thupuan bu hi kan zir hian kan rilru chu Daniel lehkhabu a hrilawkte lamah hruai kir a ni ṭhin a. Thupuan leh Daniel hi unau a ni ti la ṭha awm e. A inkawp tlat a ni. Heng lehkhabu pahnihte hi an zirtirna thu pawimawh ber, Pathianin mihringte hnena a lo pek, khawvel chanchin tawp dawn hnaia thil thleng turte chungchang a lo sawi chu min hriattir a ni. Khawvel tawpa thil thleng tur kha anni pahnih hi min hriattir a. Daniela bung 2-ah chuan a ke chu kahpa thir a ni a, an tih chuan. Chumi zawh chuan a kephah te lo lang a, lung kut lo laih chhuah lo lang chu chuan a delh a, a sawm ta vek a ni. Rangkachak te, tangkaruo te, dar te, kahpa thir te kha lungin a delh a, chim vek, a sawm vek tih kan hmu a. Kha lung lo lum kha, chu lungpui chu Krista a ni, Krista lalram a ni tih te kha Daniel bung 2-a chiang takin kan hmu a nih kha. Khatiang khan hun tawp dawn hnaia thil thleng sawi dawktute an ni ti ila kan sawi dik hle awm e. Johana hnena khan kohhran hoten an la rawn tawn tur thil chi hrang hrang phurawm tak tak ni bawk si te chu puan chhuah a ni a. Pathien mite dinhmun an tana thil hlauhawm buaina an hmachhawn tur leh a tawpa chhanchhuaha an awm dan tur te pawh a hmu lawk vek a. Isua ringtute chuan buaina leh harsatna an tawk dawn, namen lo an tawk dawn a. A tawpah chuan chhanchhuah ni dan tur te pawh a hmu lawk vek a ni. Isua lo kal leh hunah a lo thi tawh te pawh kha kaihthawh ni dan tur te. Thessalonika te pawh kan hmu a, khatiang khan Johana pawh khatiang kha, mithi te kaihthawh ni dan tur te pawh kha a rawn ziak a ni. Kum sang lalram chungchang thuah te pawh. Khang ho khan ro an rel dawn, mithi nungdam te leh, ka ti, mi nungdam te leh mithi te, vana hruai chho te khan, kum sang ro an rel tur thu te kan hmu ni kha. Pathien mite dinhmun an tana thil hlauhawm awm te leh an hmachhawn tur te, a tawpa chhanchhuah ni dan tur te a sawi a. Thuchah hnuhnung leia rah seng tur te rawn ti hmintu tur chu a lo ziak a. Chung zinga ṭhenkhat te chu vanram buhzema dah tur an ni. Buh hmin a rawn lawr tur, a rawn seng tur te chu vanram buhzema seng tur an ni a. Ṭhenkhat dang erawh chu boralna meipuia tuah tur thingfak te an ni ve thung ang. I favak kha thlak rawh le, leia buh te hun ngui zo ta, seng a hun tawh e, an ti a. Vantirhkoh te an at ta a. A buh vui ṭha chu buhzema an dah ang a, a si leh a lem kha hal turin an dah dawn a ni. Buh lem te, buh si te. A hnenah khan thil pawimawh tak tak, kohhran hnuhnung ber tan phei chuan pawimawh zual em em te chu puan chhuah a ni a. Dik lohna hawisana thutak